mis siin toimub? Väikest laste viinimine. Väikest laste või lüüa. Õige tegu oli see. Ei tohi. Ta võttis su fucking palli ära. Mida sa näpid mu palli? Palli pärast. Ta võttis sulle pede ka ennem. Mida sa näpid mu palli? Ta võttis sulle pede. Mida sa näpid mu palli? Ütle seda. Ei näppinud. Ei näppinud. Mis asja? Mis ära lööd? See on seda väärt. Oh, surnud või? Jah, see on jah. Ma võtan kasut ära midagi. Ära puutu leh. Jou, rott! Oi! Näe! See on pea film. Davai, tšau! Ui jäi! Jaa! Kasper põgenes! Oi! Hull on lahti pääsed! See oli nali. Hull on lahti pääsed. Hendri! Kuradi rajad! Sai filmi! Oh, kõik see filmile või? Jah. Toi, vaatame pärast. Mitte tagu. Mis asja see on? Mida oiks? Aitab juba. Filmi seda ka. Siit on Nils või? Ei, seda. Kus sa põgened? See oli vähe.